ndaburamukije mwese banywanya iwacu mbana natwe mu nkuru n'ibiganiro bya misi yose tubandanya dushikiriza ducishije kuri nombo kure mukunda muri benshi ya iwacu tv ni umwanya w'amakuru ageze ko waravurwa acanirye n'ino ngaha mu gihugu cy'u Burundi aho tugiye kubashikiriza inkuru zivurwa mu mutekano izivurwa mu birabana n'agateka zina muntu mu butungane ndetse n'izindi zose wa mwaranyegijwe ziba ziriko zeragarukako cyane rya nino ngaha mu gihe gu c'uburundi inkuru tuba twatorijwe no murwa yamenyesha makuru batandukanye bakore rya nino ngaha mu gihe gu c'uburundi bakaziturungigira natwe bwe tukazitunganya tukazibashikiriza mu buryo bwito nido tucishije kuri nombonesha kure mukonda muri benshi ya iwacu tv kwibutsako iyo afyonze kuri sabone bo mu ba mbere bashikirwa ni n'ibiganiro bya minsi yose dushikiriza muri ano makuru turaza kugaruka ku makuru ari kuvurwa ku muryango w'umukuru w'igihugu cy'u burundi perezida evariste ndayishimiye aho ayo makuru nyine adawumuriza kubera ko biravurwa ku mutambukanyi wiwe angeline ndayubaha aho nyine abandanije gukora ibintu bidasanzwe ngaha mu gihugu cy'uburundi muri ano makuru kandi turaza no kugaruka ku yandi makuru atandukanye ariko kuvurwa mu bisata bitandukanye nga mu gihugu cy'uburundi kwibutsa ko bayataracyonda kuri sabone aka ni ko karyo keza ko kuba wabyonda ko kugira ngo uzure abana natwe mu nkuru n'ibiganiro bya minsi yose dushikiriza tudate reka aya makuru yacu tuyatangurire kuri iyi nkuru yiri wiravurwa cyane irya no nga mu gihugu Burundi kuri dosiye y’umumenyeshamakuru Floriane fororiyane tukaba twababwira ko amakuru adushikira avuga yuko mu menyesha amakuru fororiyane yinjijwe ibohero rya bubanza isaha zitandatu n'igice niho fororiyane irangabihe yinjizwa mu ibohero rikuru rya bubanza nk'uko kwabibi ejo Florian irangabiye hamwe n'abandi banyororo bakuwe mu ibohero rya muyinga ejo ku mugoroba isaha icumi n'iminota mirongo ine n'itanu flotln yari yaraye mu ibohero rikuru rya mimba aho yageze isaha zitanu z'ijoro flotillante irangabiye amaze umwaka n'amezi abiri umunyororo afunzwe ku karenganyo azira umwuga wo kumenyesha amakuru tukaba twababwira ko yashyizwe ko icyaha kidasiguritse neza mu gitabo mpanabyaha cy’u Burundi kivuga kugerageza kumanyura ubutaka bw’u Burundi. kaba twabwira ko harimwo akarenganyo katagira izina muri dosiye yiwe agifatwa n'iperereza ry'uburundi tukaba twabwira ko florian irangabiye yasambishijwe ku n'ifoto afise ku rubuga rwiwe rwa facebook aho aboneka mu kibanza kimwe na perezida paul kagame w'igihugu c'ibanyi cy'u rwanda icyo gihe yaba mu rwanda yarasiguye ko yabaye mu rubanza rwatewe iteka n'umukuru w'igihugu cy'u rwanda igihe generale bunyoni akomborwa furuliyani rangariye yari apfunzwe mu iperereza aho naho yaragirijwe ko yaje gufasha bunyoni gutembagaza ubutegetsi twababwira ko nyine amakuru adushikira ku byabereye ngaho mu iperereza akavuga ko ibyo we yabibazwa atazi n'ibiri ko biraba mu gihugu ageze muri sentare ntiyasubiriye kubazwa ibyo mwitererezaho yabajijwe ikiganiro yakoresheje kuri radiyo umurisho ikiganiro cya umuyobozi wa eri peya be n'umunyamabanga mukuru wa Fogode godet tukaba twababwira ko foru yani yaramenyesheje senta ariko atabazwa ibyavuzwe n'abatumire ku kiganiro abacamanza barabuze icya fururiyane irangamiye yoba yarakoze ni ho babazanira urubanza rwanditse bashyira ko umukono Floriane aca yagirizwa ko yagerageje kumanyura ubutaka bw'igihugu Burundi gutyo ahabwa igihano cyo gupfungwa imyaka icumi mu karenganyo nk'uko nyine amakuru yagiye aravurwa abivuga tuve kuri iyo nkuru yariri ko iravurwa cyane nga mu gihugu Burundi tubandanize no kuri ano makuru ariko aragarukwako cyane irya n'ino ngaha mu gihugu Burundi. tubabwire yuko guhera ubu umwenegihugu n'igihugu mu gisagara cya bujumbura azahora ariha ha ikori bimwe mu atunze mu nzu tukaba twabwira ko nyine ari ingingo zafashwe yuko gihugu wese wo mu gisagara cya bujumbura azahora arihira ikori bimwe mu atunze biri mu byashikirijwe n'umukuru wigisagara cya bujumbura jimi hatunga imana mu nama eruka kugirana n'abarongoye amakomine agize icyo gisagara hamwe n'abajejwe intwaro ku nzego zo hasi tukaba twabwira ko yagize ati meri ya bujumbura igiye guca mu mihana isuzuma ibyo abantu batunze ibirihirirwa ikori bari birihe igikorwa cyo kwandika ibitangirwa ikori kikazokorwa n'abakozi ba meri bambaye umwambaro w'akazi bizwi nka unifomo kandi kikazokorwa ku nzu ku nzu bandika umutangakori n'ikintu cyose gitangirwa amakori n'amatagisi iryo suzuma rizotangura ku munsi wa mbere igenekerezo rya mirongo itatu gitugutu umwaka wa bibiri na mirongo ibiri na gatatu icyo gikorwa kikazotangurira muri komine mukaza kikazomara amezi ane nk'uko bishyikirizwa nuwo mukuru w'igisagara cya bujumbura jimy hatunga imana abazakora icyo gikorwa bazoba bafise de demisiyo kugira ngo abanyagihugu ntibagire ngo ni ibisuma byiyambitse umwambaro wa meri kandi basabwe kwandika ikintu cyose atana kimwe gisigara mu bitangirwa ikori abarongoye abandi bamenyesha abo barongoye kugira icyo gikorwa kigende neza hama bacitabire banamenye icyo abo bakozi ba leta bazoba baje gukora mu gusozera umukuru w'igisagara cya bujumbura jimi hatunga imana yagize ati igihugu cy'uburundi cihaye intumbero y'igihugu cifashe mwaka iumbi bibiri na mirongo ibiri hama bibiri na mirongo itandatu igihugu giteye imbere ibyo itwobishika ko rero tudafise abatanga ikori nk'uko umukuru w'igisagara cya bujumbura jimi hatunga imana abandanya abivuga tuve kuri iyi nkuru twerekeze ku makuru ari kuvurwa kuinyinyurana ririko riraba hagati y'umukuru w'igihugu cy'uburundi perezida evariste ndayishimiye ndetse n'umunyamabanga mukuru w'umugambwa uri kubautegetsi sendede fdede everi y'ahantu ndi kuri yo muri uno munsi twakiriye amakuru avurwa muchi bito ci aho ibikorwa byose cyari byahagaze ku buryo rugendo rwa Reveriyano ndikuriyo byo bikabavyabaye mu gihe Reveriyano ndikuriyo ubwiwe yaraherutse gutangaza yuko atabikorwa bijanye n'umugambi bizongera guhagarika ibikorwa bisanzwe by'abanyagihugu abanyagihugu bo muri zone cy'ibitoki komi merugombo baridoga eh bavyuwe isa ha 9 z'ijoro kugira baje kwakira umunyamabanga mukuru wa sendede fdede reveriye ndikuriyo ndi kuri yo mu gitondo ibikorwa byose byari byahagaze muri zone abanyagihugu bibaza impamvu bose bafatwa nk'abasendede de, de, bafat de, de kandi hariho benshi batari muri uwo mugambwe abatwandikiye bavuga ko ivyo babonye bitabaho n'iyo umukuru w'igihugu Burundi president evarisite ndayishimiye abagendereye umunyagihugu wo muri rugombo yanditse ati ndagize mwiriwe hama ni ukuri ibintu byabaye mu ntara ya kibitoki ni bisanzwe muri aka kanya amabutike arugaye restora zirugaye abana ku mashure batashe abantu bari bagiye mu mirima babatse amasuka kugira basubire mu hira nyine kugira ngo baze kwakira umukuru w'umugambwe uri kubutegetsi revere yano ndi urumva ni ukuri muri rusange ubuzima bwose bwari bwahagaze ibyo byose byabaye kubera urugendo rwa ndi kuri yo muri zone cy'ibitoki sinzi yuko twese turi abasende turabasendede fd guhera ejo mu ijoro ariko barararika uno munsi naho babyutse saa cyenda y'ijoro bariko babwira abantu ngo baze kugenda kumutegera ibintu mbonye ni ukuri na perezida iyo aje ngaha kutugenderera ntago bibaho bidutangarize babone ko byatubabaje aho byabereye ni muri komine rugombo zone cy’ibitoki ku kibuga cya paruwasi cy’ibitoki ni ukuri guhera ku ibarabara ry'icyenda iry'umunani ry’indwi, irya gatandatu amabotike yari yugaye urumva mu ijambo rimwe ubuzima bwose bwari bwahagaze ibyo bibaye mu gihe ndi kuri yo wenyine yari yatangaje mu ndwi iheze ko ati amakoraniro y'umugambwe arekuriwe ku munsi y'imirimo ababyumvise bari bagize bati birame tubibone none uwavuze iyo ngingo we nyine byamunaniye kuyubahiriza kanatsinda we nyine asanzwe akoresha ayo makoraniro agayagarika ibikorwa byose aho agendeye igihugu kizotera imbere gute cama mu bintu nk'ibyo ninde mu burundi ashobora kumvisha reveriyano ndi kuri yo ko amategeko yerekeye abarundi bose yoba ari president ndayishimiye ninde azomwubahuka tukaba twababwira ko ibi ngibi biruko mu gihe reveriyano ndi kuri yo bigaragara yuko abandanya kugarariza ingingo z'umukuru w'igihugu Burundi president evariste ndayishimiye abandanya gufata ibyo veliyana undi kuri yo akabigaragaza mu byo akora bya minsi yose kubera twababwiye inkuru ku kugenera veliyana undi kuri yo ubwiwe ari we yavuze yuko atabikorwa by'umugambwe bizongera gutunganywa ngo bitume ibintu byose cyane cyane nk'ibikorwa bisanzwe by'abanyagihugu bihagarikwa amasoko amashuri ndetse n'ibindi ariko none bikaba byabonetse yuko reveri yana ndi kuri yo ari we wabaye ubwa mbere uwa mbere mu kugira ngo ibyo bihagarara itware ababwiye inyurane hagati y'umukuru w'umugambwe uri ku butegetsi reveri yana ndi kuri yo ndetse na perezida evariste ndayishimiyeho amakuru menshi yagiye yaradushikira yavuze yuko reveri yana ndi kuri yo yobe yari yarategetswe mu ngwi iheze y'uko ibyo byahagarara ariko nanone reveri yana ndi kuri yo akaba yongeye kwigaragaza ayugararija ingingo so, mukuru w'igihugu perezida evariste ndayishimiye mu buryo budasiguritse bibandanije gutera ubwoba ariko nanone bikanatera amakenga abanyagihugu tuve kuri iyo nkuru tugaruke kuri ya nkuru iri kuvurwa ku muryango umukuru w'igihugu perezida yuvaliste ndayishimiye aho nyine umukenyezi wiwe angeline ndayubaha abandanije gukora ibintu bidasanzwe ngaha mu gihugu Burundi byatanguye no kudogerwa n'abanyagihugu bamwe bamwe umwamikazi w’u Burundi arabandanya kugendura isi ingo mu muherekeze aragiye ingo mu mutegerere aragarutse ingo mu muherekeze kandi nyaruka umutegere nyaruka arasubiye kugenda ibyegera by'abakuru b'inama Nshingamateka na ngengu abashikiranganji abategetsi n'abakenyezi ari abantu batacorohewe mu mabanga akanya kose ni ukujya ku kibuga cy'indege cya bujumbura kuherekeza acanke kwakira umwamikazi hamwe hose bigatwara amasaha n'amasaha nta kundi umwamikazi arubahwa inyuma y'iminsi itanu yari amaze agendera u Burundi umwamikazi ejo yaruriye indege imushikana mu gihugu cya turukiya yari yaje kugendera uburundi avuye mu buganda imbere yaho gato naho yari yagendeye uburundi avuye mu buhindi ibindi bihugu biratanguye kugabanya ingendo zitagira akamaro perezida mamadi wa guine yahera yaratse pasiporo abashikiranganji bamwe bamwe ba leta yiwe kugira agabanye ingendo zo hanze zonona amafaranga y'igihugu perezida muhamati idirisi beba wa cadi nawe nyine iheze yaratanze itegeko rihagarika ingendo zabashikiranganji zidafise icyo zingiriza cadi abo bose babona ko ingendo z'urutavana ko hanze zonona ubutunzi bw'igihugu bwakoze byakoze ku bindi bihugu muri kino gihe mu burundi haravugwa amakuru adahumuriza ku bijanye n'ingene ikigega cya leta cyifashe ababikurikiranira hafi ubutunzi bw'igihugu bavuga yuko ibingibi birashobora uteza ikibazo gikomeye mu gihugu kabamwe bajejwe ubutunzi muri banke mondiale baremeza ko ibintu byifashe nabi abategetse mu Burundi nabo nyene baravyemeza amakuru yibanga dufise atangwa nabategetsi bohejuru nta humurizana gatoya bamwe barafise ubwoba ko ni gitoro gishobora gusubira kubura mu minsi iribuze tukaba twabwira ko ibyo umwamikazi ntibimuraba amafaranga y'ingendo aho kugabanywa yarwijwe kabiri mbere nayo ashobora kuba make cyane ku birenze akenewe n'ibikenerwa nyine tuzoya rwiza kane canke gatanu maze umwamikazi kazi asayangane mu mihingwa yose y'isi bimukundiye azoza aracishamwo gato agendere igihugu cyacu cyiza cy'uburundi ibyo ngibyo rero bikaba ari bimwe mu byihwezwa na bamwe Barabira hafi ibiri ko birabanga mu gihugu Burundi aho bavuga yuko ibingibi birashobora gusenya igihugu cy'uburundi banywanya iwacu kandi ntabwo duciye dusoza iriya makuru waravugwa cyane ujya n'intonga mu gihugu Burundi bibutsa ko amakuru yacu kuri nombone shakuraya iwacu TV ari akagaruka ibi byiza n’ibyo ndabifurije kuri mwese